Harrington. Eli Jordan Davies. Cael ei figilio gan Mooney, cael ei groesiad i fewn, mae Quay darpeniad ar arbediad gan y golwr Lewis Webb o fewn yr 30 eiliad cynta. Mae yna 3 munud ar y cloc. Disney chwipio'r Cei Connah i fewn at y postyn gosa. Mi oedd Jack Kenny yn ei chanol i, mi oedd Nash yna hefyd, a mi oedd Callum Morris. Rwsyd rywfod, methu'r targed, dihangfa arall i Caernarfon. 6 munud union wedi chwarae. Sean Bradley, Cei Connah gynta. Caernarfon, y bel yn rhydd! A'r golwr, Andy Firth, yng nghanol y traed a'r coesa. Nadu Adam Davies. Disney, edrych am Callum Morris. Doedd o ddim yn cam sefyll wan all o gael ei greisiad i fewn angen y cymorth. Aaron Williams greisiad ar y cynnig cynta yn dda'r peniad! Yn syth at y golwg gan Jordan Davies. Morgan Owen. Tafliad i'r na wthiad yn y cwrt yma na! Diolch yn gweddiad o gwbl achos mae Adam Davies yna! Ac yn rhoi Caernarfon ar y blaen. 1 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. Adam Davies. Cei Connah dim Caernarfon 1. Dyma Cai Edwards. Cyflymu gam dan bwysau gan Louis Lloyd. Harrington. Bradley, bel edrych am Kenny fewn o arbediad campus gan Lewis Webb. O mi nath o'i hun yn fawr yn y fan yna'r golwr o feddyliad Jack Kenny dinionu'r sgôr. Yn y 10 munud o'r hanner cynta yn weddill. Bradley'n ei gosod i Josh Williams. Bron a bod yn beniad rydd i Mike Quay am unwaith. Nath o ddim amser i honna'n iawn. Harrington yn ôl i fewn i'r canol. Arbediad. Mam bach i. Am arbediad gan Lewis Webb. Sut ar wyneb y ddaear y gwirodd o honna dros y trawst. Bradley trio am ddiffynwyr Cei Connah. Mae Bradley heibio'r cwbl out yn nhw. Bradley ar ergyd. Mae yna i Adam Davies. Davies yn ei gosod i Louis Lloyd. Oedd hi ar y trawst. Ac yn ôl i Adam Davies. Wel, am ddihangfa i Cei Connah. Bradley yn gwneud yn wych. Ar ergyd gan Louis Lloyd. Taro'r trawst, nath hi ddim dros y llinell. Goset yn ôl at Bradley. Sgiliau agos na sgyn Sean Bradley. Drychwch ar y chwaraewyr Cei Connah sydd yna. Bel i bydd nhw gyd. Disgyn i Adam Davies. Y gwiriad ar arbediad. Mae yna nhw'n eto. Arbediad. Gwych gan y golwr. Ond nefi blwsyd ar wyneb y ddaear nad ydy Caernarfon. 2 os na 2 ar y blaen. Edwards ar y peniad. Mark Williams, Josh Williams i fewn amdani. Disgyn i Louis Lloyd, Louis Lloyd at Mark Williams. Williams ar ergyd, Mi nath i wiro. Cweit digon i Mark Williams. Josh Williams. Edrych i ryddhau Jordan Davies. Mynd heibio i Mark Williams. Jordan Davies! A mi oedd angen y cyffyrddiad gan Lewis Webb ar ei bostyn gosa. Gan Josh Williams dyma. Jordan Davies. Mae di mynd heibio i Joe Fort yn ei hyn o. Mae nhw'n awlio bod yna lawio. Callum Morris ar ergyd. Os a ddim VAR wrth gwrs. Oedd hwnna'n lawio i beidio. Dyma Jordan Davies. Di ffeirio yr ystlys ar y chwith Davies. Mae yna ddigwyddiad yn fan hyn yn y cwrt. Mae Phil Mooney lawr. A mae yna gerdyn coch yn fan hyn i Mike Wild am daflud y Benelin at Phil Mooney. Wel, Martin Roberts, y dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr bella, welodd y digwyddiad. Wel, digwyddiad oedd hi ar y bel yn y fan yma. Cerdyn coch uniongyrchol i Mike Wild. Bradley. Gan
Phil Mooney. Mon gymelled a Harrington, y bel i fewn i'r cod, dwi'n y gyfle fan hyn, o Jordan Davies, o bawb, o'r prif sgoriwr. Wel, mi oedd y gol yn agored iddo fo'n doedd. Ond i thynnu hi y tu hwnt i'r postyn pella. I hanner ffordd union drwy'r ail hanner. Sean Bradley ar yn isel, o Adam Davies. Honna wedi cael ei ymarfer yn doedd. Gan Josh Williams! O, man bach sydd ar wyneb y ddear, metho nhw hwnna. Luca Hogan. Oedd hi'n edrych yn haws i sgorio, ddyliwn ni. Griffith i fewn amdani. Yr ergyd i gefn yr oed! A maen nhw'n gyfartal! O, chwip o ergyd! Ryan Harrington. O mi gafodd o lawer gormod o len y fan yna Harrington. A mae'r 10 dyn yn ôl yn gyfartal. Jordan Davies a Josh Williams. Ras, Hogan, Webb. Defnyddio i ben yn llythrenol. Harrington, eisoes wedi sgyrru un Ryan Harrington. Harrington! O, mor agos. Mor agos Ryan Harrington. Rhediad arbennig gan y cefnwr.